saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya na moko elĩ tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Rigathi Gachagua kũvithũkĩwa kanisanĩ Othaya, Kalonzo ayumanie ĩvithũkĩa yĩĩ. Imwe sya ndongoi kyamanĩ kya ODM kũweta silikalĩ nĩyĩemetwe kwĩanĩsya agenda 10, mayathana kũendeea kũmĩkosoa. Silikalĩ na ngalĩko ya ũlei kũendeea kwĩkĩa mawalany'o ma ũndũ wa kwosa ũsumbĩ 2027 nĩ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Na Kindiki kũthingĩlĩĩla amanyĩw'a ma grade 10 mathi sukulu me na fees na mate naw'o. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda no kũtetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwona ta ve mũaanĩko ngalĩkonĩ ya ũlei kana nĩ nganda ya siasa yĩendee na kũthaũkwa? We nũkwona ta ve mũaanĩko ngalĩkonĩ ya ũlei kana nĩ nganda ya siasa yĩendee na kũthaũkwa? Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 33915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmo. Kalĩnĩ vo tũkwĩthĩwa tũisisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na oyu mũtongoi wa kyama kya DCP kwĩ ũmũnthĩ nĩwavithũkĩwa kanisanĩ wa Waitima ACK Othaya, vala nzeve ya kwĩtĩkya methoi yeekw'a kanisanĩ na mũelevano wa isasi wa kũsĩĩwa. Ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka nĩwaumanĩa vanene kũvithũkĩwa kwa mũtongoi ũsu wa DCP Rigathi Gachagua. Aineenea kanisanĩ wa AIC Mwatungo, Kalonzo nĩwaweta kana kethĩwa ve kĩndũ kĩthũku kĩũkĩtĩkĩa Gachagua, President William Ruto nĩwe ũkasũngĩa. Boni Mũtĩsya nĩwe ũkũtwambĩĩsya maũvoo. Maũndũ ma ũthaithi kanisanĩ ũũ mendee o nesa, na ithyĩ kũkwatwa nĩ avolisi maitwĩkya isasi vamwe na nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũla kwĩ athaithi aya. Ĩĩ nĩkyaumanĩwa na atongoi kĩvathũkany'o vamwe mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. This is not the country we've been wanting to build, and we've tried to build literally brick by brick for democracy, for good governance, to be a respectable nation amongst a community of nations. And now I call on all our international partners to declare William Ruto a pariah head of state. Kalonzo weta kana ũũ nĩ wonany'o mũthũku wa mwolooto wa siasa sya Kenya, ikũlya ene nthĩ kũleana na maũndũ ta aya na kũlikĩlwa kwa makanisa kana kũetwa kwa maũndũ mataĩlĩte kũla kwĩ ene nthĩ nzikayonĩ sya kĩũteti. Bwana Kanja, ye mwenyewe I think asilia yake ni Nyeri, na kusema ye mwenyewe I think asilia yake ni Nyeri, na kusema maisha ya Riggy G yakiathirika, akiumizwa, even mental torture itself, we place it squarely, squarely before Inspector General Kanja and President William Ruto, who is a member of this church. Nake Rigathi Gachagua aineena ĩtina wa kĩko kĩĩ e mũsyĩ kwake nĩwaumanie kĩko kĩĩ kyatwaĩwe kanisanĩ. Aiweta kana silikalĩ ndĩna tei na mwene nthĩ na ĩendee na ũthata o ĩla yĩendee na ũvĩtĩsya mwene na kũthũkũma na nzĩa syĩ na maũthũku maingĩ. A gang of 15 police officers, rogue police officers, under the command of two bodyguards belonging to that guard, Betty Maina, the women rep from Murang'a, Peter Wainaina Kabuga, telephone number 0723 506 647, and another bodyguard of Betty Maina, John Maina, AKA Birash, telephone number 0712 791 609, and another goon from Murang'a, Ambrose Manyeki Njeri, telephone number 0710 788 577, converged at the Kamunyaka home of Eric Wamumbi, the Member of Parliament for Mathira, in the morning for breakfast and briefing. They later moved to Witima, with the AK-40. This is part of his political DNA. It is in public knowledge that William Ruto organized an attack on women and children in Kiambaa Church in 2008. The first 2 days, on 2nd January 2008, children and women were burnt alive in church. It is William Ruto who organized that attack. Ĩweta kana silikalĩ yĩna woo kumana na mbũmbano sya kĩla ũtwaĩĩsye mũthenyanĩ wa ĩyoo ngalĩko ya Kĩĩmanĩ, na we ndesa ũsyoka na ĩtina nũkũendeea na ũsukumĩa kũvĩndũa kwa ũtongoi va Kenya. Tina, and they wanted to make sure that I don't do meetings in Othaya and Kieni. I want to say that I am undeterred, I'm unbowed, I'm not intimidated. We shall continue with the journey to liberate this country. We shall continue. And I want to ask our supporters to be steadfast. Our young people to continue protecting our meetings against goons. But now they have changed gear instead of using goons because they realize from Gatundu, the people have said no to goonism and they will deal with the goons. Now they are using the police to attack the people of Kenya. Yu Bishop wa kanisa wa Family Church International Kariobangi, kauntinĩ ya Masakũ, Reverend Daniel Kyalo Kaveva nĩwakosoa vanene kĩko kĩu ndaweta kana kanisa nĩwaĩlĩte nĩ kũnengwa ndaĩa. Kavindanĩ kau, nake Archbishop wa kanisa wa ABC Africa ya ũmĩlonĩ wa sua, ĩtheo, katĩ na Finland, Doctor Timothy Ndambuki, nĩwathingĩlĩla vata wa kũndũ kwa kũthaithĩwa kũnewa ndaĩa, ayumanĩa vanene kĩko kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ndongoi sya makanisa, evo Archbishop wa kanisa wa ABC vaa Africa ya ũmĩlonĩ wa sua, ĩtheo, katĩ, o ũndũ ũmwe na Finland, Doctor Timothy Ndambuki, nĩmaelesye kana kĩko kĩu kya ũmũnthĩ kĩla kyatwaĩwe kanisanĩ ũmwe kũya Nyeri kyaĩlĩte, na kũndũ kwa ũthaithĩa nĩkwaĩlĩte ũnewa ndaĩa. Mayenda ala matwaĩĩsye syĩko ta isu mosewe matambya momũ ma kĩmĩao. Ni mabaya yale ambayo tunayashuhudia, kwa sababu sisi kama taifa tuko na demokrasia, demokrasia ya expression, association, speech, na hivyo basi hata kama ni association, hata kama mwanasiasa anajihusisha na upande gani, anastahili kuwa analindwa na katiba, na katiba yetu ambao ndio Wakenya wameichukua kwa dhati kutekeleza hiyo demokrasia. Lakini kile tunachoshuhudia ni wale wanajiassociate na kanisa, kama siku ya leo vile tumesikia katika kanisa. Kĩko kĩla kyeekĩka vu kyeethĩa kĩ kya aibu nene mũno kwa nthĩ yitũ ya Kenya, and mostly kwa serikali, nũndũ kũla kũndũ kũiĩtwe kwondũ wa ũthaithi kwĩthĩaa kwĩ kũvathe kwondũ wa ũthaithi, na kũisiĩawa nĩ mũndũ wĩva ũla waĩlĩte kũka kana nũũ ũla ũtaĩlĩte kũka. Nũndũ ethĩa Gachagua nĩwathi kũthaitha, athi ũthaitha o tondũ nĩ kanisanĩ, na ta ekoka o vala nĩĩ kanisanĩ, nĩthĩo namũnenga mwanya, nũndũ kĩla mũndũ nĩwaĩlĩte, na vai mũndũ waĩle ũsiĩĩwa nyũmbanĩ sya ũthaithi, kana akatw'ĩka ta mbũlĩli yasemba yalika ĩkanisanĩ. O na vo vala ve wĩvitho mũseo mũno kwa andũ nĩ ĩkanisanĩ, ti nza ya ĩkanisa. Na o ĩvindanĩ yĩu nĩmaendeea na ũthingĩlĩlya kana ve na vata wa ũtwaĩĩsya ũteti wĩ na ndaĩa, maelesya kana kĩla ũmwe e na ũthasyo wa kũthaitha makanisanĩ onthe ma vaa nthĩ ya Kenya. Maelesya kana ethĩwa mũtuo ta ũyũ nũkũendeea na ũtwaĩĩw'a, nĩvatonyeka o na ene nthĩ makalikwa nĩ wia wa ũthi makanisanĩ. Hata kama ni nani, wajue ya kwamba hiyo ni siasa mbaya, inaleta maisha mabaya na inaendelea kuleta aibu kwa kanisa na kutokuheshimu mahali pa ibada. Kwa hivyo, naomba uwe ni mpango wa opposition, uwe ni mpango wa serikali, Gachagua tear gas ni nje ya kanisa na outside the compound, sio ndani. Na hata kama hiyo siasa ya namna hiyo itaendelea, lakini huo ni upuzi. Siasa za aina hiyo zikome. Watu wa Kenya wanataka amani, na siku ya ibada ni ya kuheshimiwa sana. Nĩenda ũkũlya serikali nĩ kana ĩnenge ndaĩa. O ũndũ tũnengete serikali, ũndũ tũtathi bomb nthĩnĩ wa polisi, kana tũkai State House, now'o serikali nayo yaũle ũnenga ĩkanisa ndaĩa, nũndũ ĩkanisa nĩ vandũ vombanĩawa na vena license ya kũmbanĩa, na ti vandũ va mbũlĩli, ĩndĩ nĩ vandũ vala andũ moneaa wovosyo. Na kwondũ wa kĩtumi kyu, Twĩenda kũleana vyũ na tũyĩumanĩa kĩko kĩla kyeekwa na vinya mũnene ithyĩ ta ĩkanisa. Twĩasya kana ũsu tiw'o mũtuo wa serikali na ĩkanisa, nũndũ twĩthĩaa twĩ na ndaĩa ithyĩ, na ethĩa twĩ na ndaĩa ya serikali, no mbaka nayo serikali ĩmanye kũnengane ndaĩa na ĩnenga nyũmba sya ũthaithi ndaĩa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Imwe sya ndongoi sya kyama kya ODM itongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kĩu, na ũla ĩngĩ nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna, nĩmatwaĩĩsye ũmbano wa wanda ũla watwaiwe kĩsionĩ kya Kawangware kauntinĩ ĩsu ya Ilovi. Ndongoi ii na ila syĩthĩĩtwe isukumĩa kũtwaĩĩw'e ũmbano mũnene wa amemba kyamanĩ kĩu kya ODM nĩ kana kũsakũa mũtongoi mweũ wa kyama kĩĩ ĩtina wa Raila Odinga kũtiwa nĩ thayũ. Yu nĩsyaendeea na kũtũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kĩla mekweta kana nĩyemetwe nĩ kwĩanĩsya itw'ĩ 10 ila kyama kya UDA kyeekĩie na ODM mwaka mũvĩtu. Atongoi aa evo Sifuna, mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino, na ngavana wa kaunti ya Siaya James Orengo mayĩyava kũendeea na kũmĩlũnga serikali. Ũla watongoew'a nĩ mũtongoi wa kyama kyu Oburu Odinga kauntinĩ ya Kisii, nĩmethĩwa mai President William Ruto meew'anie na meekĩa saii, President William Ruto meew'anie na meekĩa saii mwakanĩ mũvĩtũku. Wakitunga haya maneno na akaweka sahihi pamoja na Rais Ruto. Kitu cha kwanza ambapo Raila alisema katika haya maandishi ni lazima tuangalie mambo ya cost of living, hali ya maisha. Kuna mambo ya coalition. Raila alikuwa anasema lazima hizi zitimizwe kwanza, ndio tuanze mambo ya coalition. Alisema watu kushikwa kiholela holela, na wengine ambao waliuliwa, lazima haki itimizwe. Msidanganywe. Raila hakusema mambo ya coalition. Alisema haki ya wananchi itimizwe kwanza. Ndio akiridhika, anaweza kusema ya kwamba sasa tunaweza kufanya na hao wenzetu kazi. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Embakasi umĩlonĩ wa sua Babu Owino ayasya kana yu ĩvinda nĩyĩvikie amũika mose ũtongoi kyamanĩ kya ODM, na vala waweta kana kethĩwa nũkũkwata ĩvuso ya kũtongoesya kyama kĩĩ, akasukumĩsya amemba ma kyama kyu makuthũke nza wa silikalĩ nthanthau, na vala watũla mũtĩ silikalĩ nũndũ wa kwambatya ngalama ya mĩkalĩle. Niwaulize, yule mama ambaye anauza kwenye ile duka, yule kijana ambaye anaendesha bodaboda pale, yule mzee wangu ambaye anaenda kwenye jua kali pale, niwaulize swali moja. Umeona Broadbase nyumba yako? Broadbase wamekulipia fees? Biashara yako imeinuliwa? Kijana wako anaenda shule? Pesa ya matibabu umepata? Kwa hivyo Broadbase ni bu? Broadbase ni bu? Wetu ambayo wako juu hapa wanatuambia kila siku ya kwamba sisi ni watoto. Saa ya vita, Babu ni mkubwa. Saa ya kuingizwa jela, Babu ni mkubwa. Saa ya kumeza tear gas, saa ya maandamano, saa ya chakula, saa ya chakula. Jamani, hiyo ni ungwana. We will stand firm. Tutapigana mpaka wakati wa mwisho. Ndongoi ithi nĩsyatũla mũtĩ imwe sya ndongoi kyamanĩ kĩĩ kya ODM kwa kwĩthĩwa na ĩvango ya kũthoosya kyama kĩĩ kũla kwĩ silikalĩ, maiweta ta mateĩsa kwĩtĩkĩla kũmelw'a nĩ syama ingĩ, ĩndĩ meĩkĩa vitii na kũĩkĩĩthya kana kyama kĩĩ nĩkyeethĩwa ĩlevenĩ mwakanĩ wa 2027. Hawa ndugu zetu wengine ndani ya chama wanahubiri amani na wanatunolea visu sisi ambao tumekubali mambo ya amani. Can you imagine? Mimi leo naambiwa ati siwezi kuja Kawangware, mimi Sifuna. Inawezekana kweli? Kwa sababu hana kazi, gharama ya maisha iko juu, ushuru iko juu, corruption iko juu, na serikali iko wapi? Chini. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi nĩtawa Mwaka Mweũ. O maendee na kũvanĩĩa nzĩa mbĩthĩanu ya kũĩkĩĩthya kana President William Ruto nĩwatongosya kwa taamu ĩmwe kyumwanĩ kĩĩ, ũnaendeeie kũtangaasa kana nũkũkitĩa ũpresident wa nthĩ ya Kenya ũsakũanĩnĩ twathi, vala nayo ngalĩko ya serikali ya Kenya Kwanza yĩendee na kwĩkĩa mawalany'o kũĩkĩĩthya kana nĩyosa ĩngĩ ũsumbĩ wa 2027. Mũlei Mũlinge nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Ĩtina wa kwĩna mweka me isionĩ syoo sya mĩsyĩnĩ kũtanĩa masikũkũ na ene nthĩ ma isio isu wakana wa kyumwa kĩĩ nĩw'o ũnaĩ mũthenya mwĩthĩanu wa atongoi ma ngalĩko ilĩ kwĩkala nthĩ kũvanĩa mĩvango ĩmbi ya mwaka ũũ. Kalonzo Musyoka wa Wiper, Martha Karua wa People's Liberation Party na Fred Matiang'i wa Jubilee katĩ wa atongoi angĩ maivanĩa kũtembelea nzama ya IEBC wakatatũ wa kyumwa tũendete. Kũneenanĩsya ũndũ wa ũsakũani wa mwaka twathi mbee wa atongoi asu kũvanĩa kĩkalo kĩ mwanya mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ ũũ. Kũvanĩa mĩvango mbeange mĩthĩanu ya ũndũ wa kwĩvanga mbee wa ũsakũani ũsu. O na ũu vo, ũkosekanu wa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua ũmbanonĩ ũsu nũkĩlye makũlyo ala atongoi aa ma ngalĩko ilĩ matanamanenga ũsũngĩo. Gachagua ũla mũthenya ũmwe ĩtina ĩla nĩ wakatano wa kyumwa kĩu ũnaĩ na ũmbano na amwe ma atongoi ala makwatĩĩe kyama kyake kya DCP mũsyĩnĩ wa Nairobi. Mbee wa kũtwaĩsya kampeini ĩlembetanĩ yake ya Central wa thanthatũ, vala ũnaendeeie kũweta kana akokitĩa ũpresident. First thing we shall do, we shall make sure education ya watoto wetu from the cradle kuja nursery, which governor is trying to do, all the way to university, will be free education. Because hii pesa wamekula. Ũmbano ũsu manawetie o mwei wa kelĩ ũeteelwe kwoneka kana nĩmekumĩla mũteti ũla ũkokĩlya kĩvevelo kya kĩvĩla kya ũpresident kuma ngalĩkonĩ ũlei. Ngalĩko ya silikalĩ ya broad based ĩla ĩminĩte kũamũa President William Ruto nĩwe ũkokĩlya kĩvevelo kyoo aendee kũkũna kĩlata vaa Kenya kwĩkũnĩa maleveneti kambeini sya wasi. Vala nthĩnĩ wa mbũmbano ila wĩthĩĩtwe ayany'a ilovia sya kũthanthasya mũika sya nyota wĩthĩĩtwe ayĩkũnĩa maleve na kũkanga ngalĩko ũlei na ndeto. Ĩtambya ya kwa ilovia ii kwa mũika yoneka yĩ ya kũvovya ngoo syoo mũno ĩtina wa maandamano ma Gen Z ma myaka ĩlĩ kĩatĩanĩsyo ala matelemilye kũvalũkya ũpresident wake. Kenya hii imechelewa kwa sababu ya uongozi. Problem sio wananchi, problem sio vijana, problem sio pesa, problem ni uongozi. That's the problem. Once we sort out leadership, then Kenya is going to be a first world country. And I want to promise you, by God's grace, nchi hii tutaibadilisha in our lifetime. Eh? Nyie mnanielewa? Hii nchi tutaibadilisha in our lifetime. This week, si niliwaambia tuko na program ya 5 trillion? Mlisikia hiyo story ya 5 trillion ya kutengeneza Kenya, kuondoa Kenya from third world to first world? Mlisikia hiyo story? Ena mũĩkĩĩo ĩlembeta ĩla umĩte ya Rift Valley ĩkamũkwata mbau yĩana kwa yĩana ũsakũaninĩ twendete na ate na mũĩkĩĩo mwingĩ na kula ila syamũtw'ĩkĩthisye president ũsakũaninĩ mũvĩtu sya Mount Kenya. President Ruto ethĩĩtwe aĩkĩte mũĩkĩĩo wake ĩlembetanĩ ya Nyanza ĩla kũvalana kwa kyama kya ODM kũnonekie kũyĩkĩa mũisyonĩ ũkwatyo wake ĩlembetanĩ yĩĩ. Ĩtina wa mũsyĩ wa mũtũtia Raila Odinga ũtongoew'e nĩ Winnie Odinga na Raila Odinga Junior na mũandĩki mũnene kyamanĩ kya ODM Edwin Sifuna kũleana na mwolooto ũla ũnoosie nĩ mũtongoi wa oyu wa ODM Oburu Odinga wa kwambĩĩa ũneenany'a na kyama kya UDA vala wakyumwa mũvĩtu vanaĩ na mbũmbano ilĩ kĩvathũkany'o sya kyama kya ODM. Ũmwe Kibra ũtongoew'e nĩ Winnie Odinga na ũngĩ Kakamega na Vihiga ũtongoew'e nĩ Oburu Odinga. Kwenye hii safari, sisi tulikuwa abiria na baba alikuwa dereva ya basi hili. Na kuna siku moja tuliamka na tukashtuka. Dereva amekufa. Aliaga dunia. Kidogo kidogo wale walikuwa wanaketi mbele wamekimbia kwenye steering wheel. Kila mtu anavuruta pande hii, mtu mwingine pande hii, pande hii, pande hii. Hakuna siku baba aliwahi eleza anybody atoke kwenye hii chama. Wanaongea sana na tukiuliza maswali wanasema tutoke kwenye chama. Tukitoka watabaki na nani kwenye hii chama? Hii chama ni ya wananchi. Nthĩnĩ wa kĩla kĩnonekete kũvosya mwaki wa Winnie Odinga na kũete ODM vamwe na ĩndĩ kwĩsinda ĩlembeta yĩĩ ya Nyanza, President William Ruto aimwoloota mũka wa mũtũtia Raila Odinga, Ida Odinga, kyumwanĩ kĩĩ kũtw'ĩka mbasa na ngwatanĩonĩ ya kũkitĩa maũndũ ma mawĩthyũlũlũko ya UNEP, ĩtambya ĩla atongoi ma mwĩtũ kuma kyamanĩ kya ODM ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ manaĩkwatie mbau, ĩndĩ yavũthĩĩw'a nĩ ngalĩko ĩlĩ ĩtongoew'e nĩ Cleophas Malala, ũla ũnawetie mwanya ũsu nĩ nzĩa ya kũmwonga Ida Odinga. We know Mama Ida has stood for the right of women and girls. Yes. Mama Ida was a teacher for over 20 years. Yes. Mama Ida has really championed the education of women, and that is why today we have several schools named after Dr. Canon Ida Odinga. Mama ambaye amejenga kina mama wa Kenya, mama ambaye ni mpenzi wa kina mama wa Kenya, mama ambaye amezungumzia ajenda za kina mama wa Kenya. Leo hii ametambuliwa kama mama ambassador. Si ni raha jamani kina mama? Ni raha, si raha? Nĩlivotie kumbi ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ ndatĩka ite vaasa maũvoo asu kwa wĩthĩa nũmekũmbĩa ya siasa wĩthĩa kũmana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwanengane mwamũlo amanyĩw'a onthe ma grade 10 na ala matanamba ũlika nthĩnĩ wa masukulu kũĩkĩĩthya nĩmathi sukulu kwa mĩtũkĩ mena visi na mate naw'o. Aineenea kaũntĩnĩ ya Kericho, Kindiki nĩwaĩkĩĩthisye asyai na amanyĩw'a kana mawalany'o nĩmaendee na kwĩkĩwa nĩ kana kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma kĩsomo nĩmaĩla. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwamenda amanyĩw'a ma grade 10 ala matambĩte kũlika masukulunĩ ma senior secondary kũlika masukulunĩ ala mosetwe mena visi kana mate naw'o, vala waweta kana mũvango wa ũnenany'a wa kĩsomo kya amanyĩw'a asu ũkatwaĩwa mamina kũtonyelela masukulunĩ ala mosetwe wikinĩ ũũ. Hii elimu vile vile, tumejenga 23,000 classrooms across Kenya. Tunajenga saa hizi 1,600 laboratories. Ndio wale wameenda grade 10 na wanataka laboratories wapate shule ziko na laboratories. Nataka nimalizie kwa kusema ya kwamba hatutakubali elimu yetu ipate matatizo. Na mmesikia wiki hii Mheshimiwa Rais amesema watoto wote ambao wamehitimu kwenda grade 10 waende shuleni. Wale wako na uniform waende shuleni. Wale hawana uniform waende shuleni. Wale wako na school fees waende shuleni. Wale hawana school fees waende shuleni. Hiyo mambo ingine yote tutazungumza watoto wetu wakisoma. Sijui kama tunaelewana jameni. And already I want to inform the naysayers, after the presidential directive, I have spoken to the Ministry of Education this morning. Ile transition rate ambayo ilikuwa chini, about 50 something percent, this morning 92% of grade 10 children are already in the classroom. Tumebakisha 8%. We want this week tukamilishe hiyo kazi. Kila mtoto, the 8% that is remaining should report, ndio tuongee hiyo mambo ingine, watoto wetu wakiwa shuleni. Aineenea kũya kauntinĩ ya Kericho vala wathĩthĩa ũmũnthĩ, mũnini wa president nĩwaweta kana no namba nini ya amanyĩw'a ma grade 10 ala matambĩte kũtonyelela masukulunĩ ma senior secondary. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ atongoi kĩvathũkany'o ala metambanĩte nake nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi kũ Kericho. Mheshimiwa Rais amesema watoto wa shule waende, wale wa grade 10 waende hata na ile uniform wako nayo. Hebu mpatie mkono rais, Mheshimiwa Rais kwa sababu ya hiyo. Ningependa kusema kwamba wazazi, mtume watoto waende shule, hiyo mambo ingine tutasort out baadaye ama Mheshimiwa Rais atasort. Ona wĩ o vo, ũneenany'a wa kadi ya ũiiti ya SHA nĩwaneenanisw'a vala ngalĩko ya ũlii yendeka yeke kũvũthĩĩsya kadi ya SHA kũu silikalĩ nayo ĩiweta kadi ĩsu nĩthũkũmĩte na kũtethya Akenya aingĩ. Mwambie kwamba SHA, sisi tulipiga msasa vizuri wakati ilikuja bungeni. Hapa Maemba, wakati tunazungumza, hii dispensary ya Maemba, kupitia mfumo wa SHA, tayari kwa sababu wananchi wanakuja hapa na wanapata usaidizi, wameshapata milioni 1 as compensation for services ambayo imekuja kwa mwananchi. Wakati NHIF ilikuwa, kuna siku NHIF ilituma pesa hapa? Hakuna siku hata moja. Kwa hivyo sisi tunasema we appreciate the progress that is being made in the health sector. Na anybody that is dreaming kwamba they can roll back the gains that have been made out of SHA, out of affordable housing, you are daydreaming and you don't live in the reality of the 21st century. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. We nũkwona ta vena mũanĩko ngalĩkonĩ ya ũlei kana nĩ nganda ya siasa ĩendee na ũthaũkwa? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, akasa Mũtongoi TV yĩ vena mũanĩko nũndũ Gachagua nde na mũsimamo. Justus Mbithi kuma Malili. Ũngĩ akasya yĩ ve mũanĩko mũnene nũndũ Kalonzo asongete e weka, Matiang'i e weka, Gachagua meko make meonany'a nĩwakolile. Kwoou isu nĩ nzĩa nzeo yoo me onthe kũvalũka. Nĩ David Nzau Mateli e kauntinĩ ya Makueni. Endeea kumya mawoni maku na mosũngĩo maku kũkonĩa maũvoo maitũ, na ĩngĩ kũsũngĩa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Twaminĩte maũvoo maitũ, ĩndĩ kwĩthĩwa twĩmakunĩkĩla. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. We can feel it coming. Pressure starting to mount. The intensity, the clutch plays, the heroes, hopes, and heartbreak. Every pressure-packed snap 1 second closer to the end. So don't just watch the playoffs. Obsess, overreact, debate every inch. Savor the pressure with the NFL playoffs on ESPN. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 2 mwei wa kelĩ twĩ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mombuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 3 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 4 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 5 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 5 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 6 twĩ Wote, katĩ katĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 7 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu matukũ 7 twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanĩthya tũisonga na mbee na maũvoo metu nĩ kana mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwenda kanisa ĩkwatĩanĩe na silikalĩ nene kũkitana na maũndũ me kĩvathũkany'o ta mũnyao na kũtetheesya kũete mũuo katĩkatĩ wa ene nthĩ. Aineenea kanisanĩ wa Cathedral mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mudavadi nĩwaweta kana ve na vata wa kanisa kũthũkũma wĩ mwamba na kũkwata mbau silikalĩ kũtetheesya andũ ala mavikĩĩte na ũkũnĩka nĩ mũnyao, na mũno ĩlembetanĩ ya ĩũlũ wa Kenya. Kavindanĩ kau, Mudavadi nĩwakũlya kanisa kũvoyea na kũtetheesya silikalĩ kũete mũuo katĩ wa atongoi na ene nthĩ. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Aineenea kanisanĩ wa Ngilombo Cathedral mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mudavadi nĩwaweta kana ve na vata mũnene wa ĩkanisa kũkwatana na silikalĩ kũtetheesya maũndũ amwe katĩ wa ala maĩthĩtwe maitũnga nthĩ ĩno na ĩtina, ta kũkwata mbau na kũtetheesya ene nthĩ ala makũnĩkĩte nĩ mũnyao isio kĩvathũkany'o, na mũno ĩlembetanĩ ya ĩũlũ ya Kenya. Currently, some parts of our country and the region are facing devastating drought occasioned by the shortest rainfall recorded in recent times. An estimated 2.5 million citizens are at risk of severe hunger and water scarcity if the drought persists. The National Drought Management Authority reports that 10 counties, mainly in North and Eastern Kenya, are experiencing drought, With Mandera in the critical alarm phase, neighboring countries, Somalia, Tanzania, and Uganda, are also facing similar conditions, putting millions at risk. Therefore, as we seek special prayers for those affected by drought, we urge religious organizations to continue supporting the government's humanitarian and food security efforts. O wĩ o vo, Mudavadi nĩwendaa ĩkanisa kũvoea mũuo wa nthĩ ya Kenya na nthĩ ingĩ na kũtetheesya kũete mũuo katĩ wa ene nthĩ na atongoi ma kĩsiasa. In light of evolving geopolitical dynamics, shifts in the global order, global power politics, and posturing, and increasing threats to multilateral institutions such as the UN, this is a moment to call for prayer and collective reflection in support of global harmony, defense of multilateralism, and shared prosperity. Kavindanĩ kau, Mudavadi nĩwathingĩlĩla vata wa kanisa kũkwata mbau selekalĩ maũndũnĩ ma ũnyuvani na mĩvaka, o ũndũ ũmwe na kũtaa Akenya kavinda kala motambũka nthĩ ingĩ. I encourage the Global Cathedral Church and other religious organizations to partner with the government in consolidating the democratic gains by actively promoting voter registration, supporting and praying for a strong, independent Electoral and Boundaries Commission. Additionally, we encourage this church and the wider religious fraternity to create awareness and guide our young people on the importance of respecting the laws of host countries when traveling abroad. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Wĩtano nĩwaumwa kwĩ aĩmi ma matunda ma mavakato na amwe ma aĩmi ma matunda ma mavakato na ala methĩĩtwe maimanyĩwa mwaka mũthelu ĩũlũ wa ũĩmi wa mavakato sokonĩ mũthelu ĩũlũ wa ũĩmi wa mavakato sokonĩ wa Kĩkĩma, ala mavikĩie kũtetheew'a nĩ kĩsomo kĩĩ. Titus Makau nũkũelesya. Ĩtina wa Ngunga kũtambũka mĩũndanĩ ya aĩmi aa, nĩwoneka e na wĩanĩu. Ĩtina wa aĩmi ala makwatie kĩsomo kĩla kyaetetwe mwakanĩ mũthelu nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni kũketha mavakato nesa na kũkwata soko ũla ũkũmathooea na thooa mũseo, na vala waumya ũthuthyo kwĩ aĩmi kũvanda mĩtĩ ĩĩ, aiweta kana nĩkũmaetea mbesa kwa ĩvinda yĩ mĩtũkĩ. Last year tulikuwa na event ya Makueni Avocado Summit mwezi wa 10. Tulikuwa tumeleta wataalamu wa kufunza mambo ya avocado, venye iko supposed kupandwa, kupaliliwa, madawa yenye iko supposed kutumiwa. Na naweza sema saa hizi naona mazao ya hiyo kazi tulifanya last year mwezi wa 10. At least tumekuja kwa mkulima Kiio na tumeona mazao yake. Tumeona harvest yake ni very clean, avocado zake ziko vizuri, na at least tumepata kampuni. Nataka niwahimize wakulima wa avocado na wenye wanataka kupanda avocado, msishughulike na mambo ya kuambiwa avocado utapanda ichukue muda wa miaka 10, miaka 7, miaka 5. Avocado ni miaka 2 na nusu ukipanda, na after miaka 2 na nusu, mazao utapata. Aĩmi ala makwatie kĩsomo ĩũlũ wa ũĩmi wa mavakato namo mena ũtanu ĩtina wa kũketha nesa na vala mavikĩĩie kũkwata soko. Hiyo conference ilitusaidia sana kama wakulima. Tulihudhuria, tukafunzwa jinsi ya madawa, kuweka matunda dawa, mbolea, nini, tukapata mafunzo ya maana sana. Kwa hivi sasa tumepata mafanikio mazuri. Matunda imekuwa safi, safi, na tunatarajia bei itaimarika kwa sababu ya mafunzo ambayo tulipata. Matunda moja tulikuwa tunauza kwa shilingi 10, saa hii bei yake inaelekea 28 hadi 30. Kwa hivyo niko na miti kama 450 kuelekea 500 hivi. Na natarajia mtunda moja mwaka huu itaweza kuwa inaweza toa zaidi ya matunda 700, kwa sababu najua mambo ya madawa sasa. Leo nimechuna kama tani 4 na bado matunda iko kwa shamba. Hii ni ile nilikuwa Mbeleni hatukuwa tuna mazao enough, hatukuwa tunapata mazao ya kutosha, but saa hii tunaona tumevuna, tumepata 2500 kgs kwa hii season na tunashukuru. Kitambo walikuwa wanachukua na around 60. Yeah, na saa hii tunaona imepanda, imefika 110. Hii mazao ya avocado huwezi kucompare na mimea ingine kama mahindi, manake kama crate moja inaweza, kama tuseme crate kama 10 unaweza nunua hata gunia mzima ya mahindi. So, mumea ya avocado iko na faida kubwa sana. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma Kĩkĩva Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Jomvu, Badi Twalib, nĩwambĩĩsya agenda kana ĩseso ya kwaĩlya kĩsomo kĩeleelonĩ kya kwongela ndaĩa, vamwe na kwongela ũtalo wa amanyĩw'a ala mekwĩkala masukulunĩ, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana maũsũngĩo maseo nĩmakwatĩkana masukulunĩ. Nĩtũna kũvingũa sukulu mweũ kũya Mreronĩ, Jomvu, kauntinĩ ya Mombasa. Aineena ĩvindanĩ ya kyathĩ kĩu, Twalib nĩwasya kana kĩmanyĩsyo kĩĩ kĩla kĩna sukulu sya mũsingi, junior secondary na senior secondary school, kĩambĩĩwe kĩeleelonĩ kya kũmina mathĩna ma kĩsomo kya CBE. Kulikuwa na visa vingi sana kulingana na record ya Red Cross ya mambo ya mimba za mapema. Lakini leo tuliona mimba za mapema ni ile transition period ya kuwa mtoto anasoma hapa, lakini anaenda Miritini Secondary, anaenda kwa shule nyingine. Kwa hivyo kila kitu tuka integrate katika sehemu moja. Leo mtoto akitoka hapa, transition period yake, anatoka kwa grade fulani, anaenda kwa junior secondary, kwa elevated tena kwa senior secondary. Na kitu ambacho tunamehimiza watoto ni kusoma kwa bidii. Na leo Miroroni ukiangalia hata discipline ya watoto, namna tu ukiwaangalia mwenyewe, unajua kuwa there is a total transformation here. Kwa sababu elimu zamani haikuwa namna hii. Na hapa watu walikuwa wakipewa term kama mashambani. Watoto wetu walikuwa kusoma ni kidogo, hata familia za watoto wanaosoma wajulikana wa fulani na fulani na fulani. Lakini leo tukiangalia the big number, watoto wamekuwa sharpen, wanasoma na wakitoka hapa wanaendelea mbele. Nimesema kama mbunge, kwa vile hii ni hardship area na ni mahali ambao ni mbali, kwa hawa watoto wote ambao wameweza kutoka kwa grade ya chini na kuenda kwa senior school, ni kuona kuwa watalipiwa fee wote na CDF. Shukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Amũika kuma Mombasa na ala mekalaa ta masquatter nĩmaendeee na kũtetheka ungu wa walany'o wa ikundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ na ĩla ĩna kĩeleelo kya kũmanenga maũtũĩka na kũlinda yanya ya mũo wa mawĩa. Aineena kavindanĩ ka kwĩkĩwa ngovia kwa aka ma mũika wa katĩkatĩ na ala maminie maũvundĩsyo ma maũndũ ma wanake kũya Mĩkĩndanĩ. Director wa ikundi ĩĩ, Wycliffe Obongo, nĩwasya kana walany'o ũũ wĩthĩĩtwe ũtethyo mũnene kwĩ amũika aa na ala mekalaa ta masquatter Mĩkĩndanĩ kaũntĩnĩ ya Mombasa. Kuna vijana pia wenye natoa katika community, wale vijana wenye wameathirika na mambo za dawa za kulevya, wale vijana wenye wana feel kuwa wametengwa na jamii. Kwa hivyo niko na kikundi ya security ambapo wanakuja, wanafundishwa. Wengi hata ni wale wenye waliathirika sana na mambo za drugs. So hawa vijana tunawachukua, tunawaweke mahali pamoja, alafu tunawafanyia training. Baada ya hapo, tunawatafutia opportunity katika kampuni zile mbalimbali. So nimeona zile changamoto zenye vijana walikuwa nayo mtaani, kulingana na zile training tunawafanyisha, imeleta umaarufu kubwa sana katika jamii. Na kulikuwa na holiday kubwa watoto walipofunga shule. So nilipokuwa natembea mtaani kwa watoto wa single mother wangu na wajane, nilipata watoto wadogo wenye wameungana na mambo ya kukula mogoka, mambo za drugs. Ni watoto pia wengine wameweza kukosa discipline, kwa sababu unakuta mtoto akitumia mihadarati, akili yake haifanyi kazi vizuri. So nilianza hii mambo ya kunurture talent kwa watoto wadogo mpaka wale wako 17 years, na leo hii hata wana perform hapa ndani. So hii kitu nimeona inasaidia watoto kwa njia tofauti tofauti. Nilichojifunza ni vitu vingi sana, ambapo kwa mafunzo hayo pia naweza sema naweza fanya chochote, na kupitia hayo mafunzo naweza fungua biashara yangu pia, nikafundisha watu huku nje, na mafunzo hayo pia yamenifanya nini? Yameniepusha na mambo mengi sana. Kuna ndoa za mapema pia, nataka pia nikuwe independent woman huku nje, so that's why nilichoose kusoma. Nilikuwa natatizika sana kutafuta jinsi ya kuishi na kusurvive huku nje, na mwaka jana hapo mwisho mwisho ukiisha, nipata kazi kupitia organization. Kusema ule ukweli sana, uhalifu huku mtaani, mimi nina muda sana hata nikae kwa nyumba, hata kukaa mtaani ni ngumu. Sina huo muda, mtu hata akiniambia tukutane, sina huo muda, maana muda wangu mwingi naupeleka kazini. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 3. Sharon Ndinda no ndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla.